Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ ram mɔ cɛ nɛr. Malɛ, malɛ. Ya, ɛn mal yɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn Gɔaa Rɛl Rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuɔth kɛɛl. Min dee lar kɔn kɔn wɛri mi tɔt. Kɔn mi ci duɔɔk tuɔɔk, mi tëë mi ci tuɔɔk. Gaa dee kɔn a lat kɛ wä ki̱n mi tɔt dee kɔn a päl. Mi jiääk ɣöö lat kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ lat bi naath te thi̱n, te naath thi̱n kɛ zaman kɛɛliw jɛn jiääkä. Duɔ̱ɔ̱k mi cɛ tuɔɔk, dee jɛ cua lat kɛ kä dee päl. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti thilɛ mi la new. Thilɛ mi la jidid. Mal mi gɔaa lol cuɔ. Thilɛ mi la new wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, mi la jidid thilɛ jɛ. Kä thilɛ duer mi ci tuɔɔk. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä kɔn wäri. Banɛ yop banɛ raar la mi di̱i̱t mi ci thia̱k, yani kɔn diaal. Banɛ yop lɛl la business, yani ma jiäkä. Kɔn mi tëë mi ci tuɔɔk. Dee nɛ cua lanɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt kä dee nɛ jɛ päl. Kɛ ɣöö jɛn ikä gua̱ndɛ min ci tuɔɔk kä jɛ jiäkä. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ wä kɔn diaal ɛ bi ɛn raan i̱ bɛ riet kä duɔ̱ɔ̱rɛ derɛ yo̱o̱ thil mi di lɛ pa̱k thi̱n in ɣöö ci ri̱t thi̱n. Derɛ yo̱o̱ thil mi di raan lɛ pa̱k thi̱n mi ciɛ ku guic ca lat ɛ nɛy da̱a̱r rɛw nɛy diɔ̱k ci dee cu guic ni ɛ dee thuɔ̱k deri biɛt. Kɔn diaal, kɔn diaal banɛ ɛn kɔn da̱a̱n di kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin tekä media. Bi kɔn duɔ̱ɔ̱c wa lat kɔn diaal ɛ bɛ thil ram kɛl mi dee lɛ wä ka lath mɛ cä liŋ täämɛ ca lat ɔ cɛ ro̱ŋ. Nɛn ba thurɛ ni raan bä ba kɛ wä nööŋ. Gaar yɛn gaar nuɔ̱ɔ̱ri wuni ciɛ jɛn. Yɛn wec muɔ̱ɔ̱n ti thilɛ mi la ni̱ew kä thilɛ mi ci dee tuɔɔk kä raan. Ti ti tuɔɔk kɛ ni kɛ run ti ci wä lɔ̱ŋ. Anɛ ni kɛ run wäl te wi̱c ɛn tɛmɛ la tuɔɔk kɛ. La guic yɛn i̱ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee tuɔɔk kä ŋak. Kä run bɛ wä tuɔɔk kä ram ɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ɛn mi la duer te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi la tuɔɔk ɛ jɛ ci ɣöö nɛnɛ raan i̱ kui̱c ni ŋɔak. Ɛ ɣöö jɛn te mi cɔal i̱ duer mi ci ben. Kɛnɛ ciaŋ i̱ ci tuɔɔk kɔn dhɔran ɛmɛ mi ku kɔn rɔ nööm piny. Ɛ ci kɔn kam rɔ nhial. Ci kɔn kam rɔ nhial dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ luc kɔn rɔ piny. Ɛ yɔ mi ci mi bumbum kulɛ wä nɛn ŋä raan biɛ ci wä lɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä jiääk. Ɛŋu jek kɔn ɛ thi̱n ɛ ɣöö ci ŋak jiääk, ɛŋu mi jek kɔn ɛ thi̱n? La kɔn mi tëë duɔ̱ɔ̱r gat dee ni jɛ cua lanɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt kä dee ni jɛ päl. Kɛ ɣöö ni ɛn la duɔ̱ɔ̱r mi jiääk cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ni ɛn ram mi la gua̱ndɛ. Ɛŋu mɛ ci kɔn jiääk ɛnɔnɔ, kɔn diaal canɛ jiääk. Thil ram mi dee lɛ wä bä pa̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Ni diaal bɛ cu thil raan mi dee lɛ wä kalath mɛ ca lat ɛ ŋak ɔ jɛn kalath cä ro̱ŋ kɛ jɛ. Yani, ɛn ɛ ba wä cä lar i̱ cä ruac thi̱n. Cɛ da̱a̱k ɣöö i̱ tëëkɛ ti yio̱w ti go̱o̱r kɔn ɛ kä media ni gaar cɛ ɛn cä ni bi lɛ lar i̱ ɣöö tëëkɛ ti tuɔɔk ɛ ɣöö bäth ɛ duŋ. Thɛɛni ni kɔn ɛ te kä media. Kɔn media duŋ thilɛ yio̱w ti tɔɔt jiɛk ɛ thi̱n ɛ täämɛ ci kɔn ɛ te thi̱n kɔn diaal. Ciɛ mëëdan ɛ ken ni te yio̱w ɛn thilɛ ni ti thi̱n. Kui̱ nɛy kɔn nɛy dee kɔn nɛy ti thi̱n. Mëë tuɔɔk ɛ nɛy thilɛ yio̱w. Mëë cɛ ben te yio̱w ti tɔɔt la ka̱m kɛ na. Ci nɛy diaal cikɛ ben thi̱n. Kɛn ti̱ti̱ ba na yian thi̱n, cuarɛ jɛ guic nɛnɛ jɔ̱ŋ ca na bi yian thi̱n, ba na yian thi̱n. Ciɛ ji̱ ram mi lät nɔmɔ ba ji̱ yiɛn, ba ji̱ yiɛn wa ji̱ jek. Kɛn ciɛ man ran kɛnɛ community ci kɛn i̱ bi päl kɛ kumɛ. Kɛ ram mi lät ti jiäk rɛy wec. Cɛ lɔɔr ɛ lot kɛ la ɣöö dee raan raan community ɛmɔ. La ɣöö kɔn nhɔk kɔn ni ti jiäk canɛ ti gɔw canɛ kɛ päl. Cäŋ ni a peni la̱t kɛ ni ti jiäk thi̱n ɛ kɛn ku yɛn ala nhɔk thok ci nuɔ̱ɔ̱ri ci wi̱cdiɛn jiäk ci kɛn ciaŋ la ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri ya päl. Ca nhɔk ni ti jiäk. Ram ku la ni min ku community la luɔc piny a jɛn ram min wa support. Kɔn go̱o̱r ɛ banɛ wi̱dan car ɛ gɔaa. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca yi̱k nɛɛnɛ mɛ car pay tuɔɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱r ca pay tuɔɔk nuɔ̱ɔ̱r ti ɛ thi̱n wal. Cakɛ jɛ kɛ dhämɛn ɛ bäär. Mɛ cä kulɛ bɛ nɛn cärɛ mi pay ɛ yi̱k ɛ mi cɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r cärɛ mi pay ɛ yi̱k pan. Thilɛ yɛn i̱ wal in pay ɛ tuɔɔk nɛ. Ɣän mi lueekɛ kɔn mi tëë duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi ci tuɔɔk lam ni ca lanɛ kä kɛɛl kä banɛ yo̱o̱ päl kä ji̱n canɛ jɛ dee la mi ciɛ nɛn bä ca lat nɛ da̱ŋ diɔ̱k ŋuan dhiec cɛ thuɔ̱k di yo̱o̱ pa̱k thi̱n. Banɛ yɔ banɛ raar kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɔn lat kɔn kɛl mi jiääk, kɛl mi jiääk banɛ yɛ lat kɔn diaal ram mɔ bä riet thi̱n, ram mɔ bä riet thi̱n. Gaarɛ nɔmɔ cɛ mɛ tuɔɔk cɛ mɛ rɛ wec ŋuk kɛ wec ɛmɔ. A dee ram a la thuɔk rɛy community mɛ jɛn ji̱ ram a ba wä mi lo̱k kɛ nyinku. Jɛ wa a lat kɛn ka̱a̱cni, a lat kɛn baŋ, a lat kɛn ti thil luɔt, a lat kɛn ti däk cieŋ. Kiɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la jäl kɛ video ni tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti go̱o̱r yio̱w. Tin go̱o̱r yio̱w kɔn dee nɛy ti go̱o̱r yio̱w. Bi video wä naŋ, bi wä naŋ kä duundu, bi video wä naŋ, bi wä naŋ kä duundu inɔ. Nɛy ti go̱o̱r kɛn yio̱w. Nɛy ti ci yio̱w go̱o̱r. Wi̱c lat da̱a̱n duɔ̱ɔ̱r kä pec dɛ tiŋ cɛ thuɔ̱k thilɛ video ni ti juëë wä nööŋ wi̱nɛ mith kɛnɛ wi̱nɛ mi bɛ kä wä njaar bɛ kä nyɔk ɛ play ba kä. Mi ciɛ mi thuɔ̱k mi go̱o̱r wä ba liŋ. Kɛ mi thuɔ̱k mi go̱o̱r wä ba liŋ bi ɛ play kä bi ɛ lat ɛ mi te thi̱n. Ɛn video mi ca lat raan, ca lat raan ciɛ mɛ cä lat ɛ biɛ lɛ wä nyɔk ɛ na̱ŋ biɛ wä la̱th kä duundu i̱ ba wä liŋ kä duundu. Kä mi ca liŋ kä ŋu ba wä nyɔk ɛ liŋ kä duundu. Tëë nɛn lɛ ya naŋ ɛn video mɔ ba wä nyɔk ɛ la̱th kä pecdiɛn. Ɛ yɔ ca wä la̱th kä pecdiɛn bɛ wä gɔ̱r la ɣöö cärɛ ɛ bi ɛ jɛn ji̱n ŋak bɛ ku wä nyɔk ni gɔ̱r läth jɛ kä pecdɛ. I̱ bia liɛŋ ɛnɛ mɛ kä ca liŋ ni wän kä video naan ruac wi̱ni mi. Ɛŋu lot di mɔ ji̱ ram ɛmɔ. Thilɛ mi di lat ala ji̱n pec ɛmɔ. Carɛ go̱o̱r yio̱o̱nɛ bɛ kɔn bɛ dhɔran däk kä media. Go̱o̱r yio̱o̱ni. Go̱o̱r yio̱o̱ni bɛ dhɔran däk. A lat i̱ yɛ. Go̱o̱r yio̱o̱ni nɛmɛ kä media kɛ ɣöö ca lar ɛ ɣöö ci ɣöö lät kɔn ni Nuɔ̱ɔ̱r community go̱o̱r yio̱o̱ni. Ram mi jɛn ɛ ka ɛ jɛ kiɛ ram mi lo̱k ruac ɛ lat ɛmɔ. A wä kä mi go̱o̱r ɛ la män di, la män di kɔn in lät kä media män thilɛ yio̱w di go̱o̱r kɛn kɛ. Bä män ka̱m raar thi̱n. Bikɛ a ni mi kɛ guɔɔr itiani ti kɔn. A la män, män, la män, män. Tin di̱t kɔn thilɛ, cikɛn lɛ wä kä media kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Nɛ a la guɔɔr itiani tha̱a̱ŋkiɛn go̱o̱r kɛn yio̱w. A la ŋuɛ̈ni diaal a la dhɔɔl go̱o̱r kɛn yio̱w kɛn diaal. Dhɔɔl diaal la dhɔɔl mi cikɛ jek kɛn ŋuɛ̈ni diaal kɔn go̱o̱r kɛn yio̱w. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi lät kɛn ɛ kɛ. Mi tëë kɛl mi ci tuɔɔk. Mi tëë kɛl mi ci tuɔɔk ar dee kɔn cua käp thia̱k. Ci kɔn da̱a̱ lɛ la business. Ci kɔn rik, ci kɔn kɛ da̱a̱ lɛ la business. Media mɛ tok nɛ dhadu, yani, mɛ dan gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Facebook cɛ riɛk ben la̱t ti tëë yio̱w di la kämɛ na. Yio̱w di tɔɔt bä ti thil luɔt. Ɛ Facebook bi na bä moc kɛ riɛk dhadu ti tëë yio̱w di la pɛy na. Duŋ thilɛ yio̱w dhadu yikɛ dee ben kä media kɛnɛ diaal ti. Kɛ rat diɛn cɛ lat ni duŋ community thilɛ mi luäk kɛ community kɛ min lätdɛ. Min dee la̱r kɔn kuanɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ duŋ nyam ɛ tɔɔt ɛmɔ kuanɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Please mi ki̱ni ni ben kuk cu lɛ wä thi̱n. Kuanɛ jɛ päl. Ciarɛ jɛ yɛn ɛ diaal ti video mɔ kuanɛ ruacdɛ päl ka̱mnɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɔn diaal a thɛr ram mi ŋot ruac thi̱n. Yɛ li̱eŋ ni ma cɛ gɔaa jɛn. Kä raan kä ciɛ mani kä community cɛ gɔaa. Please ni ki̱ni ni bɛ raar thi̱n, culɛ bɛ raar thi̱n. Kä ji̱n ku ruacdɛ päl. Kuanɛ ruacdɛ päl, kuanɛ ruacdɛ ka̱a̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lat kä ti jiäk ɛŋu nhɔakä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu kan mɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, mi kan mɛ nɛn, mi kan mɛ nɛn, mi la ni̱e̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lɛ ŋu? Ŋa̱cɛ cä lar ni mëëdan, cä lar ni mëëdan ɛ ɣöö media mɛ bɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ yar ni mëë tuŋ nɛyɛ. Ŋa̱cɛ cä wän media mɛ bɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri yar kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱cɛ mi la lät kɛnɛ kɛ ɣöö mɛ yi̱k kɛn duɔ̱ɔ̱rɔ, mɛ yi̱k kɛn duɔ̱ɔ̱rɔ. La no̱ŋɛ kɛ mi jiääk ɣän ŋa̱cɛ jɛ. Ciɛ first time mi bi nuɔ̱ɔ̱ri duɔ̱ɔ̱r yi̱k. Ma yi̱k kɛn duɔ̱ɔ̱r la nyinkiɛn diaal a yɛrɛ. Ku la ram a wä ciɛn dee ma pak thi̱n. Cä lar wal ɛn ɣöö media bɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri yar. Ni a pec ti ŋɔɔr, ni a pec ti lat kɛn ti gɔw. Cikɛ wä lɔŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nhɔk ni mi jiääk ɛn tɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ci wi̱cdiɛn yɔk kɛ mi jiääk. Gua̱a̱ŋ kual la lan nyin tëëk ëëdiɛn gɔw thi̱n tin luɔ̱th kɛ na thi̱n tin kual. Go̱r kɛn gua̱th tin jiäk tin jiäk tin liɛŋni ti jiäk thi̱n. Community mɔ dee wä nhiam di. Community mi kua ram mi lät ti jiäk kua ba support bä. A ba ram mi lät ti jiäk a ba support bä. A tëë ni kɛ na. Cieŋ ram mi yɛr duɔɔrɛ i community. Biɛ wä jiäk tëë ni kɛ na bä. Ala ruac nyam tɔɔt ni dee ku ka̱p cuɔ̱ŋ. Gat ni raan ɛ gat mi tɔt. Ɛ gat mi tɔt. Mi tekɛ ciɛ mani dhatu. Mi tëë mi ci tuɔɔkä jɛ. Ba condemn a gua̱a̱m mi tɔt kä ba päl. Yes, la duɔrɔ condemn. Banɛ jɛ condemn kɛ gua̱a̱m mi tɔt kä banɛ jɛ cu päl. Cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö banɛ te thi̱n kɛ jɛn dhamän ɛmɔ. A jɛn gua̱a̱r dan dee ŋa̱c yɛ cia bi liŋ kɛ ɣöö yɛn Nuääri li̱eŋdun jɛ dak. Cia bi liŋ, ŋa̱c yɛ cia bi liŋ. Kua wee kä ti ŋo̱r yɛn kɛ ɣöö yɛn. Cäŋ ni ja̱ŋ ka yɛn ka jɛ ba joc cia bi joc kɛ ɣöö nɛy ti thil system, nɛy ti ci ruac liŋ, nɛy ti la lat ti ci rɔɔd yɛn lot, nɛy ti la lat ti ci cäŋ lueekä kɛ ci kɛn liŋ dee kɛn a joc di. Ɛn mi latdä ni ɣöö kuanɛ jɛ päl, kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ aduɔ̱ŋ gatdä nɛmɛ. Gatdä mɔ gat mi tɔt. Kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ a thil ram mi lɛl bɛ raar kɛ jɛ. Kɔn diaal ram bɛ gɔn diaal banɛ kɛ Nuääri gaari kɔn lɛl lɛ ca̱r gaari. Ni ruac wec Nuääri wɛ dan ci ca lat nɛy diaal kɛ tak mëë dan mëë cual kɔn nɛy di naath ciɛ ruac ni nɛy diaal kɛ tak mëë dan. Ɛ wee cɛ kula media tɛ yɛn wä kɔn ɛ wi̱i̱ da̱a̱r ci ruac ni nɛy diaal kɛ tak cäŋ ni ɛ wec. Ɛ wee media mi ci kɔn ɛ jek te ram ɛ dueelɛ kɛ jɛ cäŋ ni ɛ wec mi wä kɔn wi̱i̱ ɛn täämɛ. Cäŋ ni ɛ gua̱a̱r ruac tëë nɛy ci dee rieth thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiön kɔn kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ video ɛmɔ kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Ruacdɛ kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Bä riet thi̱n in ram a gel mi ken mi ki pak ki cu pak thi̱n dee wä kui̱c ŋɔak kiɛ dee kui̱c ɛ wä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Anyway, ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ. Lueekɛ ni yiëë kuanɛ jɛ päl, kuanɛ jɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Ni ɣöö keekɛ ciöön raan thawali kɛ mi jiääk mi ciöön nɔmɔ jiääkɛ. Jiääkɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ jɛn raan ɛn go̱o̱r ɣöö bä lueek kɔn kɛ ɣöö ɛn kɔn canɛ jiääk kä media. Mi la wa tëë nɛy ti ji̱ jiääk kä media ci na jiääk ni ɛ media in ɛ thia̱k ɛ päl ɛ dhatu. Ciɛkɛ ɣän cä thia̱k ɛ päl ɛ dhatu. Ci duɔth run tɔt bä päl bä rɔ ta̱a̱ ithin. Puɔ̱nydɛ ci duɔth run tɔt, run tɔt bä rɔ ta̱a̱ ithin. Maybe run da̱ŋ rɛw, maybe bä rɔ ta̱a̱, run da̱ŋ rɛw bä rɔ ta̱a̱ kä media. Cien bi ba lat ni ti kɔ̱kiɛni ti cäŋ ni ɣän thilɛ mi bä media ni kä bä kɛ set up bä rɔ ta̱a̱ kä ti reality. Cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. 2 years time bä rɔ ta̱a̱ kä ruac jua̱a̱ny ti ti. Kɛ ɣöö cä jek thilɛ luɔt. Ruac mi ruac na kɛ tak, kɛ tak. Mäni ɛ yäŋ ram mi thil ruac wec mi derɛ lat bä. Cäŋ ram mi thil ruac wec mi derɛ lat bä, bɛ ëëdɛ. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ pay adu ŋa̱r ɣän mi ŋa̱r na kɛ jɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r, ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Mi lat kɛ ti thil luɔt kɛ jɛ. Anyway, banɛ tekɛ mal. Bye bye.